شاهده في هذه المباراة. تفضل سي جمال. Special One d'Afrique، حبينا ولا كرهنا، هذا هو اللقب الذي ملقب به جمال بالماضي. جمال، نتكلموا شوية بالدارجة يفهمونا. شويه. ها؟ Pas de problème. اعطينا une analyse على المباراة هذه، كيفاش كانت، كيفاش شفتها؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم لعبنا مباراة déjà الاولى، ديما نحوسوا في الفوز ونحوسوا في voilà, se qualifier le plus vite possible dans cette qualification Coupe d'Afrique. شفنا ان الشوط الاول فريق الزيمبابوي كانوا يلعبوا bloc compact assez bas، c'était difficile، صعيب شوية باش نصيبوا الحلول ونصيبوا les espaces، les intervalles، mais c'est toujours difficile، ديما صعيبة باش تلعب فريق اللي يجي باه يدافع ويلعب ب les contre-attaques، donc c'est très dangereux، donc il faut attaquer، لازم تسجل جول et en même temps لازم tu te prépares au contre-attaque ولا il faut être équilibré، il faut être vigilant. Donc الحمد لله، à la mi-temps il y avait 2-0. حنا قلنا باللي لازم نبقاو في هذا الضغط ونسجلوا هذا ال troisième but. درناه، on a marqué، ils ont changé de système، ils sont passés en 4-4-2، ils ont mis deux attaquants، بداو اللي شوية هما داروا ضغطوا علينا un petit peu، ومع الصراحة ما عرفناش كي on n'a pas su trouver، ressortir les ballons كما اللازم. Donc ça c'est هذه النقطة شوية سوداء. شفنا انه اللاعبين يستجبوا لك يعني سريعا. Le bloc اللي داروه الزيمبابوي t'a demandé de jouer sur les ailes et c'était rapidement fait يعني من les joueurs. هما لا. Non, les joueurs تاعنا، nos joueurs، ils ont bien répondu. Oui, je vous dis, conseil. sur cette première mi-temps, c'était ça qu'il fallait faire. Il fallait écarter une équipe parce que كانوا يلعبوا، قلت لك، كانوا يلعبوا تحت وكانوا يلعبوا avec une densité de joueurs surtout في l'axe. لازم tu utilises les côtés. شفنا le premier but sur le centre de Riyad sur Sofiane, on est passé par les côtés. On a trouvé les espaces sur le premier but avec la frappe de Sofiane et le but de Bagdad. قلنا surtout en deuxième mi-temps, là je retiens un peu c'est هذه النقطة اللي قلت لك السوداء. Deuxième mi-temps, on aurait dû tuer ce match-là et j'aurais aimé une performance un peu plus accomplie des joueurs. Et le rendement de Zimbabwe, ça donne aussi des signes que cette nation va pas être facile à gagner chez مش elle. سهلة، مش سهلين. الى نشوفوا التاريخ بين زوج فريق هادو، الجزائر والزيمبابوي 31 سنة ما ربحناهم. Voilà، donc ça fait مش فريق سهل. ديما يلعبوا اللي ما عندهم des bons، ils ont des bons joueurs. كاين اللي يلعبوا في قاعد احتياط، وبغينا نعطي له un peu de temps de jeu avant que نروحوا لزيمبابوي، وان شاء الله يبدا ممكن يبدا هذا ال deuxième match ان شاء الله. رايك على اللاعبين الجدد، زركان، عريبي؟ Non، لازم نكونوا نصبروا شوية عليهم كما صبرنا على الاخرين، يدخلوا شوية شوية في هذا الفريق. On joue، نلعبوا غير 11 joueurs، كاين بزاف ناس اللي راهم باغيين يلعبوا. حنا on a déjà des joueurs qui sont champions d'Afrique، qui veulent pas lâcher leur place. هذه لازم نحترموا هذا الشيء. Donc هذه مليحة للفريق الوطني، le plus عندنا de joueurs، le mieux c'est، la concurrence ديما مليحة. Et avec le temps، إن شاء الله، ils vont avoir plus de temps de jeu. C'est pour ça que نحوسوا une qualification rapide في هذه التصفيات كأس افريقيا، ben, pour avoir la possibilité sur d'autres matchs avec moins de pression, des pressions de qualification, moins de pression، ben يلعبوا زعما relâchés، يلعبوا بدون ضغط pour nous montrer toute leur qualité، بس بالوقت. اذا الهدف هو ثلاث نقاط من هراري؟ ما فهمتش. Le but تاعنا، الهدف تاعنا في ديما نحوسوا الفوز، ديما نحوسوا la victoire ونكاليفيو ان شاء الله. بصح فريق مش سهل و surtout عندهم، بصح حنا on va voyager là-bas pour aller gagner، وهذه مليحة لينا، c'est هذه ثاني خبره للمستقبل d'aller toujours en Afrique ou des déplacements compliqués، difficiles. وبالك terrain ما يكونش كيما هكا, c'est sûr. Donc معليش, لازم il faut s'adapter parce que on est dans notre continent, c'est comme ça, mais il y a pas. يجب ان نتاهل. ان شاء الله. شكرا لك, شكرا لك جمال, وهنيئا لك هذا الفوز, وهنيئا لنا ايضا هذه الفرحة اللي في كل مرة يدخلها المنتخب الوطني للجماهير اللي غايبة اليوم. نقول لهم كلمة اليوم. C'est la première fois وين المنتخب الوطني يلعب بدون جمهور. Voilà, بدون جمهور في un stade كيما هكا. Je suis sûr بلي كون c'était possible يجوا كنا عمروا ال stade et ça aurait été un match évidemment différent. الصراحة مش سهل de jouer dans un stade vide. On a une pensée, هضرنا مع les joueurs, قلنا لهم بلي sûr كاع الشعبنا راهم راه يفرج التلفزيون, on veut نحبوا نفرحوهم و on veut surtout pas les décevoir. الحمد لله, on continue à progresser, on continue à, voilà, gagner des matchs importants, gagner des matchs et voilà, هذه يسموها la culture de la victoire, وهذه لازم ça s'entretient, لازم ديما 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 تحوس بها تربح. شكرا لك جمال. شكرا. وان شاء الله الانتصارات تجي, وان شاء الله عوده بثلاث نقاط من إن شاء الله. هراري. إن شاء الله. شكرا جزيلا لك وحظ موفق, شكرا لك. عوده اليك اذا ليلى بعد هذه التصريحات.